カメムシがめっちゃいますわ。ちょっと多すぎて気持ち悪いな。Said that you've been hurt many times before. Ended up staring in the bathroom mirror, crying on your bedroom floor. Baby, you can take my heart. Haven't gotta hurt no more. Things about to get much better. I wanna make this forever.みんなで作業を進めてもらってる。固まった。取れましたね。取れましたよ。ここの溝がおそらく30度の角度つけて掘られてるんで、今から30度の角度で切っていきます。うまくいけるかな。
My heart is all